近年 Rosemary 終於都喺崎嶇嘅感情路上安定落嚟啦。聽聞佢而家嘅感情生活就非常之滿足，啱啱就過咗一個好難忘嘅生日。其實開心玩得開心，佢安排咗2日喺 Banyan Tree 喺澳門嘅 Banyan Tree，so 安排咗一個 like treatment 按摩 facial 乜都有，so like very pampered， 好 spoiled。遲啲聖誕節 Rosemary 就話會帶埋男朋友一齊去美國旅行兼探下屋企人喎，咁咪真係順道見埋家長。咦，之前 Rosemary 曾經喺美國涉嫌藏毒㗎噃，今次再去美國會唔會有陰影啊？冇，嗰陣時完全OK晒 ，like everything is finished。因為已經2年前 ，like I already went to the States already 5 times， 之間已經去到，跟住我去到 you know like to meet 嗰啲經理人啦，我簽咗 CAA 啦，so like I did so many different things。即係之前都成日去開過會已經。係啊，去到嗰度都要做嘢啦，喺New York做嘢。